Baengh orn yietc zungv kuv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi se aengx lengc jeiv nyei hnoi orqc. Duqv zipv naaiv naaic fei dorngc nyei nzung daaih fungx faaux naaiv YouTube buangh taux mienh muoz-doic oc. Naaic fei dorc se yiem ngaanc Taiv deic-bung. Ninh lengc jeiv nyei mbuox ninh nyei nziex tengx ninh gorngv duqv dingc laengz zingh nzung daaih buangh taux kuv mienh muoz-doic mbuo, dongh gorngv duqv nzung buangh gitv ninh, dongh ninh nyei seix hnoi wuov oc. Se daaih laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo, lomh nzoih yietc zungv baengh orn nyei oc. Ih hnoi naaiv 229, muoz jiex nyei dorc gorngv, huaav wuov funx mienh gorx mbuo, jaax-nziex mbuo taux dauh, wuov i buo dauh wuov dauh mbe aqv. Wuov buang ninh waac ninh heuc wuov nzung nyei dorc, dorc Taenx naaic, ziangh dien ninh mbuo heuc naaic fei deix, domh mienh hnamv ninh heuc dorc Taenx naaic liuz, yie mbuo deix yaac zengv naaic heuc benx heuc dorc Taenx, heuc tengx wuov laengz zingh dangx gorx mbuo, mbuo jaax-nziex ziex dauh nor. Liuz naaiv ih hnoi naaiv 29, yie aengx wuov tengx nyei dorc laengz zingh dangh wuov funx mienh gorx mbuo jaax-nziex mbuo ziex dauh wuov haaix dauh tengx wuov buang waac ninh deix hnoi wuov nor. Tengx hnangv loh, tengx naaic, yiem nyetv naaic, koi nyinh naaic se yiem weic haaix oc. Laengz zingh deix gorx naaic meih buangh kuv oc. Laengz zingh meih funx nyuonh gorx naaic se buangh kuv gitv naaic waac. Aa loh, tin youz laengz zingh aqv, cuotv dongh oc. Maaih fiem buang jiex leiz dorh nyanc aqv, deix cuotv zeiv nyei nor. Tin yaac laengz zingh aqv, se juov zongx oc. Buang jiex leiz dorh nyanc aqv, deix mouz naanc kuonx lorqc. Dingh se maaih lorqc dorh hnangv suiv dangh oc. Buang jiex leiz yietv norm nyinh aqv, se dorngx maaz naaiv jouh lorqc. Duqv zingh bien nyei go aac, deix yaac duqv nyei ginv nor. Doix liangx liouh lorqc.